Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. No nabakumba ti sungbat, maliklikan ti apa. Ngem no nagubsang, rubruban na. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Naimbag ngagsapam, Nana Mila. Nay, bayat tiisang mo itang agsapa, Susan. Kastalatibiyag na. Umisum tayo madsag paminsan. Awin ay kasta kumakanayon, di mayat. Ay, anya tigatangam. Suka Nana, taagadubo akman. Nana Mila, gumatangak man itisoy, taagadubo akman. Siyak ti una alakwan Nana. Saan aday talaad? Na, kunamlan na pintas ka mat, mas laad ka pa'y matngam siya. Ay, no apay nga men, ilot ti lobong aya. Tanas kan makigiddan ka pa'y agumatang. Mga numaakara na kiti kinalaad mo. Nagalasan ti panagsasaom at talaga, Susan. Kunamlan asino ka mat anapintas, tungpaon ka Ay, aguray kayaw. Mabitla ang taitad ko tigat-gatangan yaw. Kasano nga min Nana? Di ka nagsaaw, Susan. Aw, at to'y tiso ka, agat-gatangam. siyak matis ka mat. Di ka nagsaaw, Wilma. At to'y tisoy, agat-gatangam. Ala, yawat yon tibayad yaw, kat di kay agsasaon. At to'y tibayad ko Nana. No, Di kumakamit ka nagsaupay, Susan. Mala, ingkan. Ay, naku. Nagado. Di ka nagsaaw, Wilma. Yawat mo tibayad tisoy, taagawid kan. Oh, adtoy, Nana. Agyamanak. Mala, agawid kan, Wilma. Ay, nayan dagijay ababae aya. Taka na yun da nga agapa. Ha, makapasuron. Ay, amom ka di banjaw. Tong pag kumaitay ni Will may gestor ni Nana Mila. Imbag na nakapagtapulak. Ay, Agasaw ka nagalas ti panagsasauna. Ako namlan asino. Imbag kumamot na baknang. Ngampadak tupay matlaang amamirmiraot. Ay na. Minton masalaw ko pa'y dadya babae. Tadyak magustuhan ti panagsasauna. Talaga atong pag. naluto ka din, de talot-lutwam. Saan pa'y? Ha! Haging pipintas na dya, Wilma. Pilitan na tiyag papintas. Ngamsan tamot nga balikas ti rupa na. Ay, Ay! Banjaw! Agsarsarita tapay langan pinanawan na kon! Hay! Agsupli ka! Tapno na kasarsarita! Asino ka di tinapimpintas kada kami kini Susan, Jinggoy? Ay kat, siyempre, bakit? Adayo, anapimpintas ka ngam ni Susan. Talaga mag. Ngam no agsasao day di ababay, kunamlan asino ang nakapimpintas. Pwe, Anya ti kunanaya. laad kong kunana kanyak. Di mo pala tinungpa, taganaban na. Apay, napintas ayamay, katsan may. Naglaad to pay. Inton maminsan na pagsawan na kay tilaad. Igusugos mong tirupa na. Ay talaga Bay aman ta kanayo nak nga agpaparlor, tapno kanayo nak anapintas. Ha, apalan nak ngamin ni Susan ka. Iso anagalas ti panagsasauna kanya. Sa bagay, adala ta discount ko. Tagayam ko dyan may sa beautician. Ay katuan ingkag paparlaor. Mayat na ita, tapno napintas kalata. Alang nga raw tayo, kita mo, no naluto tayo ta si tayo, tanay. Ay, mapisin ako. Unla kay, naluto day to yan. Mangantayon. Anya tigatangam, Susan. Ay, gumatangak man iti sabon na banglo, kan shampoo na namila. Tay na banglo a shampoo ta agpabanglo akman. Ay katuan Ay kastala ti biyag, Susan.
Agpabanglo ka, tapno ad-adda magustuhan na kanila kay Mau. Ay, wana, nana. Iti kasta, sa anak nga agbalin alaad. Amo yumutan, agkakaiwara, dagiti laad dita. Ay, sabalin sa manan ti pagturungan ti saom. Saan kit din, nana? Kitaam man ni Wilma. Naglaad. Ay, saan ka nga aguyaw akasta, Susan? Sana nasaya at dayta. Sana bali tapod numot ti bagbagak, nana. Nana Mila, gumatangak man iti siyampaw. Tay nabanglo tay paborito. Amom day jayon, nana. Sige, mabitlaan. Una anak, nana. Tasyaktin mo na. Mas dawak ngamin kan ka. Itay ka payla ang ngadda dito. Ngam di ka payla nakagatang. Kat, anya ko ma? Nakarit ka talaga babayan niya. Ups! Di kay aga pa ditaw. Nala, mabitlaan, taitad ko tigat-gatangan yaw. Jinggoy, at ti kape agat-gatangan. Agyaman nana. Adto'y mo't tibayad ka. Jinggoy, adaman ibagakan ka, anya? Apay, di mo lang mabagbagaan ti asawam. Ha? Apay aya, nana. Kana yun da ngamin nga agsubang ka ni Susan. Tunggal agranada dito istorko, agsubang dalata. Basol ni Susan Nagalas ngamin di pa nagsasawa na kini Wilma nga asawak. Iso ako nagkini Wilma, atong pain na langan ni Susan, tapno saan niya, gram. Ha? Kasta ti balakan mo iti asawam? Ay katuan nana. Anya pa nga rod niya Mystic Ha? Mystic talaga, Jinggoy. Anya? Imbes nga nawam ti asawam, ngam kasla idordoron mo matan na makiapa. Kastoy ti makunak, Jinggoy. Ha? Bagam ti asawam, aliklikan na ti makiapa kan ni Susan. Kasano ko maamaliglikan na, no kakasakit mo ti sasawan ni Susan kan kuana. Imbag ata saan na siya ti pagsawan na iti maday. Ay tano siya, kog tarak atay nga na. Anya! Ay, madi sana nasaya at ti kasta, Jinggoy. Denggam ti ibagak, Jinggoy. No napakom babatisong bat, maliklikan ti apa. No nagobsang, robroban na. Ay. Amirisan nyo anaimbag ti kayat asawan ti imbagak, Jinggoy. Iti kasta, maliklikan ang ti panagsinsin no bang dasusan kan Wilma. Naawatam, Jinggoy. Naawatam ka de, jay imbagak, banjo. No napakom babatisong bat, maliklikan ti apa. Ngem no nagobsang, robroban na. Ay Nana Mila. Ni Susan ti pangibagaan niyo iti dayta. Tano siyak ti mangibaga. Ay, di nakpulos ng danggan. Isu nga agul uli mangkaklatan. Sa anak ang makibiyang iti araramiden na. Ay sana kasta banjo. Asawam dayjay. Iso ano maday ti aramid na. Dilawam Ay, may mayatlatan tay agul uli mag. Ngam siyak ti apaan na, nana. Makaamon ay tibiyag na. Imbag man ta kanayon ka nga agpaparlor? Kastala tibiyag ang papintas tayo, tapno apalan da tayo, dagitilaan. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Wilma? Ay na, adda ngamin ka arubak asubra ti apal na kanyak. Iso nga adda tagpapintas. Ay, wrong, friend. Di ka makiap-apa. Ngamin, awan di peace of mind mo no kasta. Ha? Uray na pintas ka, no awan mo ti peace of mind mo, gaputa da ka apam, di awan mo la serbi ti pintas mo. Ha? O sige, papintasan ka, friend Wilma.
Ngam saan ka makiap-apa? Ma-stress ka laang. Ad-adan arong marnagiti wrinkles mo. Oh, kita dita sarming day tamuging mo. Ayun, anya. Ay na, damot gayam wrinkles kon. Ha? Ay, apay ngay. Ammom ti aramidam? Tapno di ka wrinkles? Liklikam ti makiapa. Liklikam ti agungat. Kan, masapul akanayon ka nakaisam. Kasjay. Kasjay? Of course. Tano kanayon ka nga agungat. Ay, uray kitaam. Agbalinan akul doroy tarupam. Wano saan? Kasla papel anakunas. Sobra ka mo. Ay na, friend. Liklikam ti makiapa. Saan anasaya at dayta? Oh, kita anak. Beauty aklat ta. Gaputawan ka ap-apak. Isu asika, tapno beauty kalat ta. Makikapiyakan kadagiti kaapam. Kat kita ad-adda apumintas ka. Kasta. Ala, ikulot taray tabuk mo. Kat ag-pedicure, kun ag-manicure ka. Plus, kanayon ka nga umisam. Liklikam ti makiapa. Tapno beauty kalat ta. Ay na, nagado ang masabat ko. Ngam sikapay laang mat. Likli ka kano ti apa. Tapno beauty aklat ta. Na, kundi pa kulot ka pa hindi tabuok mo. Ngam di mo matbagay. Panawak man laang. Na. Nagbastos mo ton ta pinanawan naklata? Hoy! Agraraman! Di kag bali na bastos! Hoy no! Kunamlan asino at talaga dahi babae? Tinalikodan nakit din, hindi ka sarsaritak? Che! Kunamlan asino na pintas? Di namot nga rod bagay di kulot ang buok na? Ang mga no di nakakayat atutupan, iso at tinalikodan na kalatan. Wow! Bastos kit di ah! Makaumakan, Susan! Kanayon kalatan ang makiap-apa. Ay, mabain akon kadagiti ka aruba. Gapo itikas tang ugalim. Ay, mababain akon! Anya? Ay, Iba inak nga asawam? nasaysaya at salaangan. Nga agawid akon ijay balay may. Taimbag ijay, taawan tinangiwat. Awan timang mangag ko akanayon nga aglalaaw. Tasaan matagas ta dagiti dadakal ko? Sige! Agsina tangarodan ano kasta ti kayak mo? Nudi ka agbalbaliw. Uray sa anak matan nga agsubsubli dito'y balay. Agnaad akon ijay balay may. Nana Mila, gumatangak man iti sabon a paglaba. Nay, mayatisam mo ah. Ay bagay mo tinakaisam, Wilma. Ad-adda pumintas ka no kasta. Ket no naglaadak ka no kuna ni Susan. Sana pod no dayta. Ay, mas dawak ngamin kada kayo adwa. Takanayon kayo nga agapa. Likli ka kun ni Susan, nana. Tadyak kayatin ti apa. Saan mo aliklikan? Ngamkit day, kastoy ti aramidam. Urayan niya ti ibagbaganakan ka ang makapasaer. Sungbat am lata iti napakumbaba a sungbat. Tay kunada nga rudan. No napakumbaba ti sungbat, maliklikan ti apa. Ngam no nagubsang, robroban na. Wen anya, nana. Ne, mayat man day ta apagsasaw. Wan, Wilma. Kasta ti aramidam. Tapno maliklikan ti apa. Ay sos! Nagilot lakit din ti lubong aya. Tasi ka man ang tinadanon ko dito istor ni Nana Mila.
Makiapa ka manan, Susan. Katno po, or ti kararwak na itatao. Isa ano mabalin ka Jack kumakayat ang makita. Awan matidakas ngar aramidan na kan ka, Susan. Anya launay ay ati pagapapaan yaw. Ay, Jack malipatan tinakuna na idi kanyak. Nga aging babak na nga kano. Idinto tatuyo laang ti paspasidak kadagiti anak ko. Anya ti makuna, mitinakuna ni Susan. Wilma. Ah, kuha. Sorry Susan. Sorry, no anyaman dagiti madi an isausawang ko kan kaidi. Oh, nagsore ni Wilma. Anya ti makunam, Susan. Sorry ka dyan. Sorry nga. Adaya agas ti sorry. Amom Susan, adumot dagiti nagmamadi abalikas mo kanyak. Agkakasakit. Ngam ita, saan kun apanunutin dagitay? Tadyak kayatin ti apa? Mala, agkapya kayon. Tapno naragragsak ti biyagyaw. Ay! Pakpakawan ti makikapyak ni Wilma alaad. Ala, uray di mo kayat ti makikapya kanyak, Susan. Saan ka nakagura? Ngamkit di, kalikagumak ti panagkapyata. Husto ni Wilma, Susan. Naragragsak ti panagkarubayaw, numayat ti linangan yaw. Liklikan nyo ti apa. Di kay agisawang iti makapasair iti tunggal maysa. Laglagipan nyo na ito'y nga ibagak. Tinapakumbaba asong bat, maliklikan ti apa. Angam no nagubsang, rob-roban na. Wana na, laglagipag dayta. Kan maysa, na kayo matlaang tinakababaen, no di kay agbalbalew. Amangan no agraman ti asawa yaw, kat ibain da kayaw. Ha? Panunutan nyo kit day ti pagsayaatan yaw, kat liklikan yaw ti makiapa. Jinggoy, inakbiit padigwan ni Susan Kalpasan na, mangantayon taon. Anya, patigwam, idinto ta kalaban mau. Jak kayatin ti apa lakay. Bareng iti da ito nga aramida, kat agkapya kamin. Adula amin nga ramidem. Sayang day tay patigom kun kwa na. Mutoy kita itasita. Ay nalakay, ado ti linutok asidaan. Iso abay anak, ta inak padigwan ni Susan. Atoy, Susan, padigwan ka iti buridibod. Ado da itoy, umdas asidaan nyo kadalakay mo. Tanya ti pangipagpagarupam kada kami. Awan masid si dami. Saan akas ta, Susan? Kaya't kulaang agkapyatan. May mayat gayam no liklikan ta ti apa. Itikas ta, saan ta analaka abumakot? Anya? Wen, Susan, iso nga agkapyata kit din. Tapno ka na yung taan na kaisam. Iso nga awata mong da ito ipadigukan ka. Kastanda ti pan nakikapyakan ka. Lakay, agawid kan iji balay. Kaya't kun ti agbalbaliw iti nagalas nga ugalik. Saan akon ang makiap-apa? Aramid ti pakakitaan. Saan lasaw? Wala kay, fix man. Nagbalbaliw ako na talaga. Amom ka di, piskamen ka ni Wilma. Di nasayaat. Agpinpin na digo kami pa yun ay iti si daan. Isong agawid ka kuman lakay. Ngamin, saan akumpleto ti ragsak mi kadagiti anak tanawan ka. Nasayaat ma ta naka-Ameriskan bakat. Tanaragragsak ka matlaang no saan ka nga apapera. Uwan lakay. Amok itanday ta. Naka-Ameris ako na talaga. Oo, padigwan ka iti white beans nga dakukod na, Susan. ha? Adtoy, Ay nahay. Talaga? Ay sus, nagimasan. Kababain mo tankan ka, Wilma. Ina, awan ang yaman na. Tinapatid na ragsaktan.
Huwag nagpaiso. No idi kumapay ang nagbalbaliwak. Di idi kumapay ang nagkapyata. Kastala ti biyag, Susan. Dakes man ti ugali tayo ide. Ngam adalat ta pagbaliwan tayo mo ta. Iso nga ita, ituloy ta ti agbalbaliw. Tapno may mayat ti panagkaaruba ta. Ay, huwag Wilma. Agbalbaliw tang talaga. Para itinapintas ang panaglangan ta nga agkaruba. Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. No napakumbaba ti sungbat, maliklikan ti apa. Ngem no nagubsang, rubruban na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibya! Insurat para iti radyo ni Virgie Baclay. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.